Chyoi pra ai Wenyi gaw nawku hpung hpe dam lada wa shangun ai hte, kahkyin gumdin shangun nga ai nga nna, Wa Sara Byin tsun lai wa ai shiga. Bat shagu na, shawa masha ni hte hkrum ai lamang hta, Wa Sara Byin Francis gaw, nawku hpung a sasana magam hpe amyu baw shagu hpang de, chyam bra dam lada wa hkra galaw ai hta, kata kaw na kahkyin gumdin ai lam hpe shalat ya ai, Chyoi pra ai Wenyi a lit hpe madi madun tsun lai wa ai. Nawku hpung magam prat hkrun lam hta, Chyoi pra ai Wenyi a sumhtum lam hku shang lawm nga ai lit hpe tsun lai wa ai. Makam masham sharin shaga ai hta, kasa ni a laika hta na chyum daw ni hpe bai myit sumru yu nna, Wa Sara Byin gaw Chyoi pra ai Wenyi a madung shamu shamawt ai lam lahkawng hpe madi madun tsun lai wa ai. Nawku hpung masha ni maden zinghka wa na hte, shi a atsam hte nawku hpung kata myit hkrum mang rum ai lam hpe mangang grin hkra byin shangun ya lu ai, Chyoi pra ai Wenyi a atsam hpe bai ninghtan gawn dan lai wa ai. Wa Sara Byin Francis gaw Pentekote lam hpe tsun dan let, kasa ni yawng Chyoi pra ai Wenyi hte hpring chyat nga ai ngu ai lam hpe tsun dan nna, kasa ni ga hpan amyu myu tsun shaga lu nna, shawa masha ni hpe Yesu Hkristu a lam hkaw tsun lai wa ai. Ndai mauhpa lamik kumla gaw Karai Kasang a atsam hpe madun dan ai sha n-ga, nawku hpung a sasana magam gaw mungkan ting hpe shinggrup da ai lam hpe asan sha mu lu nga ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw nawku hpung a mungkan ting hpe shinggrup nna, kahkyin gumdin lam hpe madi shadaw ya ai wa re, nga nna tsun lai wa ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw mungkan ting hpe n-gun jaw ya ai ngu ai hpe madi madun na matu, kasa laika hta na ahkyak ai ga shadawn lahkawng hpe madi madun dan ai. Shawng nnan na gaw, Kornelia myit malai lu ai lam rai nna, kasa ni shanhte a machye machyang kaba dam lada wa ai hte, Yuda masha ni hte tara maigan ni a lapran na madin malai nga ai lam ni hpe jahten kau ai ahkyak ai aten hpe madun ya ai. Ndai lam gaw, lahkawng ngu na Pentekost rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi a magam bungli gaw matut manoi galaw nga ai hpe madun dan ai. Nawku hpung hpe masha nnan ni kawn hkap la na matu, tutnawng shadut nga ai, nga nna tsun lai wa ai. Chyoi pra ai Wenyi a lahkawng ngu na shamu shamawt ai lam gaw, kahkyin gumdin lam hpe hpan shalat nna, makawp maga ai lam hta shi a magam bungli rai nga ai, nga nna Wa Sara Byin matut tsun lai wa ai. Shi gaw kasa ni hte moi na Hkristan ni, maigan masha ni, Mawshe a tara hpe hkan sa ra na kun ngu ai lam hpe bawng ban ai lam, Yerusalem sawang hta madi madun dan ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw galoi mung kahkyin gumdin lam hpe akajawng sha mauhpa hte dawdan lu ai magam bungli ni hte n shabyin ai rai tim, law law lang hpaji rawng ai hku bungli galaw ai. Shinggyim masha ni a shamu shamawt lam ni hte n bung ai lam ni hpe hkungga ai hku nna, Sinode myit masa hku nna bungli galaw ra ai lam tsun lai wa ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw nawku hpung a salum hte bung nga ai lam. Dai hpang Wa Sara Byin gaw Chyoi pra ai Wenyi hpe nawku hpung a masin salum hte shingdaw nna, San Augustine tsun ai ga hpe bai myit dum let, Wenyi gaw masha hkumhkrang kata hta lawm nga ai zawn, Chyoi pra ai Wenyi mung Hkristu a hkumhkrang hte seng nga ai, dai gaw nawku hpung rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw ntsa amying matsun ai hku nna mung, hkang da ai hku nna mung, kahkyin gumdin lam hpe n shabyin ai sha, shi hkum nan nawku hpung kata hta kahkyin gumdin lam shangang ya ai rai nga ai, ngu ai hpe madi madun tsun lai wa ai. Wa Sara Byin Francis gaw shi a tara mungga ni hpe jep lahti hkan sa na matu hte, kamsham ai hpung masha yawng hpe shanhte a tatut prat hta mung jai lang na matu saw shaga lai wa ai. Hkristan kahkyin gumdin ai lam a myit yaw shada ai gaw, anhte hpang de masha ni du wa na matu, a la nga ai hku nna, gawde ai lam n re sha, Madu Yesu hpang de mahtang rau sit shang ai lam re. Bai nna, dai gaw nawku hpung ting a matu sha n re, shani shagu na hkawm sa kanawn masum lam, sumtsaw sumra lapran, dinghku prat kata, gundinghku nta masha ni a lapran hte, uhpung uhpawng kata ni hta mung seng nga ai lam matsing jaw lai wa ai. Hpang jahtum hku nna, Chyoi pra ai Wenyi a karum ya ai chyeju gaw, nawku hpung kata hte mungkan ting hta ra kadawn nga ai ni hta, kahkyin gumdin lam hte ngwipyaw simsa ai lam a laknak ni tai lu na matu, rau akyu hpyi nga ga, nga nna Wa Sara Byin Francis byi shawn lai wa ai. Simsa lam a matu akyu hpyi nga ga. Oktoba shata gaw Rosary hti ai shata rai nga ai, ngu nna shadum tsun lai wa ai. Matut na mung, shani shagu Rosary hti akyu hpyi na matu hte, yak hkak jam jau hkrum nga ai ni yawng mung, kanu Maria lata hta ap tawn da na matu tsun lai wa ai. Grau nna jam jau hkrum nga ai Myanmar mungdan, Ukraine mungdan, Sudan mungdan, Palestine hte Israel mungdan ni a matu mung akyu hpyi ya nga ga ngu tsun lai wa ai lam, Vatican shiga dap kaw na chye lu ga ai.